Karibu Sangida TV. Wow, olaing'urani le Sangida TV, karibu oleng enkae rishata e Sangida TV. Atii aitoki ake kajoki oshi meeta oltung'ani lemayaki te Sangida TV. Subscribe ake inewueji kayau pooki ng'ae liyieu nidol. Eyieu taata nikintoki atumore emama naa ining ake enkarna enye. Supa oleng Mathi. Wo Sangida lai. Oi. Supa ekiyiai. Eyieu taata ilo. Sangida kai dii apa iima? Nchooki kwanza enkare. Amu Oo. elakwa nalang'u. Karibu taa iyie oleng. Nalang'u supa. Supa oleng, supa oleng. Aking'orua. Supa oleng Sangida, eimi sapa. Sangida kanu iyie apa kibayioro. Nadamuaki siyie. Kibayioro iyie 2013. Tiaji. Enapa kata kitii enapa siasa pee king'as aajing siasa e marehemu Patricia nikintoki ore peegolu Patricia, negolu apa Lomoni. Ore ake peelotu agolu Lomoni, niyiolo ajo eewuo agolu doi mushomushi etaa keoshi kura. Nikintoki naa apuo aibung. By the way, kanu dii apa? Etaa apa keoshi lapaitin aja apa oong'or? Karibu akeyie lapaitin aare. Lapaitin aare. Peoshi kura? Peoshi kura. Miyiolo ajo ore peyie inakata peelotu alo marehemu naa etejo iltung'anak ore amu meekure ebaiki neoshi kura neing'oruni likae tung'ani matooshoki ena tasat dii ena naa nchoo eoshi kura neoshieki enkarna enalang'u. Neibo nalang'u ele orika. Ore ake peyie eidipi Iyie apa? Ee. Kitegeluaki apa? Neji meeta haja. Ore amu etabautua nkolong'i ntasho matoosh kura neibo nalang'u ele orika peyie ore peyie eidipi neponunui baadaye aing'oru oltung'ani oishori. Ah ina taa papa kinyototo nanu miyiolo ajo inakata kibayioro nalotu miyiolo ajo kiboita nalotu ajoki Sangida ore iyie nikinko amu amaa tenaibung ele orika naitokini aponu aoru ketiu enaa kaata duo enaitabayie ele orere maing'oru duo oltung'ani. Nena katitin apa. Maing'oru duo enkerai ormaasai naata kuna pala doi naayieuni naibung'i nikimbung enkaina nikintamanaa meewa ele orika loo Soipan. Soipan nemiyiolo ajo mee ina olong oshi kiyetuo ajo kiboita kiyetuo ajo Soipan. Tosha. Yiolo Keji apa olapa musee odo. Loiro duo olapa keji oshi Sharkaka na keji oshi ng'ae? Sharkaka. Ee, olapa oiro tentumo. Nejo ena kerai taata kitegelutua. Nejo Sharkaka ole Ntutu dii latang'asa aponu ajoki nanu ninche dii oshi otudumunye naaponu ayiaya tenkaji kiboita orpayian le marehemu Patricia. Inakata taaduo peepuku naa kigira yiok aishir. Asi neponu taa apa ninche naaponu ajoki ore taa eninko etaa naa nkaik inonok etii ele orika ng'oru duo amu etaa naa iyie taata nayamu amu etaa naa iyie eyiolo irmaasai. Asi najoki enchoo naa mailejileja oltasat maape airo ole Parsitau. Ore paajoki pee kipuo airo ole Parsitau ore naa peepuo peelo ole Ntutu naa eng'ae naa mikiyanyit naa anaa seneta. Yiolo ajo ele orika le seneta eing'oru ninye inakata. Nena katitin apa kibayioro. Inakata doi kibayioro. Nidapash ake yiok osida. Lele naa nanu. Olee naisho Enkai enashe amu lele yie Sangida. Nikinyaakita taata aitoki atumo. Nikitamayiana Enkai amu adolita ajo itaa dii orpayian. Olee kajo Tenyoo? Olee kadol meji dii apa ninye iba ira apa kiti nerasas. Adolita ajo itaa munene. Ijo apa ajo. Munene. We. Adol ajo itaa orpayian. Aing'orua oleng. Atishipa oleng. Ikining'o oshiake. Aishoo Enkai enashe. Aing'orita oshiake. Aing'or oshi Sangida TV. Kaing'or oshi Sangida TV. Aing'ura dii ai olong kiboita too Lepakuo. Igira airorie Ole Pakuo. Olee naing'asia taa apa oleng. Maana amu atoning'o Ole Pakuo niyiolo siiyie enkilepunoto nailepua Ole Pakuo. Nalotu adol ishirita. Naing'asia. Najoki Enkai naa peyie aaret naa pee. Kajo itu aikata king'oru naa nalang'u. Nambai inonok apa meekure iyata. Aitemita oshiake nanu kajo oshiake aing'oru napa kerai lapa kijanani lapa tung'anak pookin laboitare. Asi neeku agira oshiake ajo aing'oru. Lele naa Ore nanu. taa dii peyie alotu ore dii ake Sangida pee kilotu aoshoki esimu natiu ake duo enaa nadol ake ajo etabolo keper. Sawa, kigira alo aiteru olaing'urani le Sangida TV karibu. Nena naa enkiguana kabisa naa kayieu niun enkiok aning imbaa naata emama naji Nalang'u. Ore kulo tung'anak naa keeta keyiolo imbaa kumok oleng nemikiyiolo embata oyiok naa ining ake openy. Naa ore oshi tiatua Sangida TV meeta oltung'ani lemayaki. Ore after ena break nilotu aning naa story e Nalang'u. Sangida TV.